sami monju mitronpi non birtang ton prajuk ponitha. Pini jakhong ni phai inkora ECR ni 17 nong seching thenta constituency ke parlo Ronga Goralem secretary ake hai biman taro ahin pen kedam tang wosik inkora ke thom arni KSYF asong ahin pen social media along kapaklang pon ration card asang aron ateng pen ron pon pe lapen corona awor ake so harman aron ateng pen sang ron pon pe pu lam hoi ke pike ahok kali pusi ake hai biman taro secretary Ronga Goralems alangli hin pen lamwai chipi pon ake hai biman taro kanim je pon atengke Ronga Goralems ke palo anke non puta ahok pepsi pipon bom lang lapen ahok pepsi pipon bom ji pusi ning je pon constituency MEC representative lo alangli sitani la so puthak non corona borolong alat ratan chulong le junong le la ha kisung ta alang li ma de kape kama thapon do ta isitani tum society ben hai kama thapon ke are so da sini ligin ten or student organization tum han kunon ba ithrona tum han kunon ta kape organization tum sitani da so putha ka ke klada pen chini ji purote society along dang si ji tum hakkat komi tum klada pen ka chini ka sini tum si kondolo la pen ka chini ta ten so teng si gelang ji antani tum ke pipon bongji la pen claim pon bongji kasong si apo laksi ini neng ke do prote ini tumlong bang si humri si bahai kadang ini kacini pon je pantan ni lehen ten sini de Dalam tahun taring kau rai thom Julai Juna cek KSY pen ki pon kacerong pipi additional sang ane cepang ling atau lam ke tak nonggeran rason nonggeran kado ye organisation no panda chuning lam the rason hamlo ye laso puthak nonggeran we dejia phan pampaten organisation atau mata ni kita cuma bilo, lapen society yang putak kacini di keladak pen kacini ji apam mate sang kiro na putak yang si keladak pen kacini ji dulu te society along keja mate society kacari itu jadi board of director dulu, laso board of director teng nasi ni kita tang along ta from ibong lapen kirang jiling ta laso teng sini tung ibong ji lapen laso putak momos kami laso nong orang ada di han nilihin pen secretary hoi pen nilihin pen chuneri lo jakhong ni phai inkoira ECR ni KSA inglong pho hamren aropi mai phu Timothy rong pi pen jalin si ada por phai sirkebra achiti malom pen KSA alama pangjar pon bangso phit chikimo ajai mek along kongchun bangso na singterang pen pangcheng ponlo puthot mai phu pen japon khesi thingpi aklin ke asai deng pon thu anarlo por phai kre isira achiti malom pen mai pangcheng pon si KSA dikhen nangji aron hai hui mission alam chukhang pon mai along alihi sarpo aman pen hamlen fisheries officer chotro pator hamlen business association mai phu Paul Inti, Hamlen Lands Cooperative Chairman Joycing Inti Pendang Lok, Benang Antikiting Atong Chitong Bengsi Mai In Samjin and Kachimpon, Hamlen Pen Wilson Rong Hang, Hills News Karbi Ang Long. Frangsi pini indeng chok kebrahini karbilo Charlie song amhang ketek arani akadom pajirit lo kadom si Frangsi pini nili labang soa 62 Bard University lang nili choroing tu Central Executive Committee ya direction ateng pen branch wise labang soa katalon po nei pu akihai thangsing ti mu president lapen budho terang secretary lang itum han chorolo lapen adun thu bangke Central direction ateng pen Hamran Regional Committee tu macam ni tuman budho direction pi thu polang itum han president lapen secretary han chorolo kasi pini ni tum labang so
do charlie asong mahang ke thek la dak hamren head branch pen dak hamren fishery training holong bipon lo la bangso ki bipon along ningarong piglo thei la dak litum karbi officer la pen program matum na chitang dundu la sila bangso alo charlie asong mahang ke thek katalon pon along kiwang jilang ilitum phan lam thenang ka chak dundu la dak hamren penangan senior citizen tu kiwang jilang kupi mak nang cerap dun ni akimi ki choka son an ke lang litum nang cerap dun ji ajo phirlo tame puna lang litum nang chak dun do serang litum han chor par piglo asi pini labangso do charli song hang ke thek katalon along kapre kalam theni ye oji alam the velo pancon Nilip Lems Chun Bang Roland India Phan Mai Phu Balwan Bak Pen Sontrok Point Showcase Notice Kepi Pena Jok Roland Inti Chun Bang Pen Chi O Bup Pen Nilip Arat Sang Kilong Leki Sungna Lakhain Koi Rapon Nilip MSC Constituency Ke Parlo Nilip Lems Atheke Nilip Arat Aphan Kang Thur Ponji Aphan Lapen Nilip Arat Kiduk Kilak BPL Ke Cholong Leki Junlong Le Atuma Phan Ke Palangji Pura Mai Phu Balwan Bak Chun Bang Roland India Atuma Phan Pek Ponlo Bonta Ningduk Alama Bangke Chun Bang Pen Mai Phuke Jimmy Midet Arlo Pen Kachidin Ke Dokok Pen Ajok Chun Bang Aphan Ke Chok Che Jong Dunsi Showcase Notice Pale Rock Pen Ajok Chun Bang Ta Adai Chen AC Tong Sikot Pen Arpu Kachi O Akido Mai Phu Nilip Lems Aphan Pale Rock Lo Bonda Chun Bang Kawedet Ajok Nilip Arat Sang Kiron Atum Kawedet Pen Ajok Pinang An Kisung Hang Nang Jo An Pin Lo Chun Bang Awete Sang Wan Long Le Pu Pen Ajok Mai Phula Pen Members Inut Bang Hini Kachingki Pahem So Ajok Members Ang Bong Pen Dilip Singh Naraphan Temporary Ason Chun Bang Arpu Pek Pondet Lo Bonta Members Atum Aning Isikawe Kache Hili Saya Jok Sang Pipon Long Le Det Lo Bonta Nilip Arat Kisung Lo Pu Chini Dunsi Social Worker Bilishon Terang Lapen Sujit Timung Pen Patir Pipon Si Nilip Lems Asa Hemalong Kachingwai Rapet Jiaphan Nilip Arlo Hamphang Asong Kido Anaphan Lapen Akaprek Asong Hang Lapsi Chingwai Lim Lo Lasolong Kachetong Dun Aiksu Station Tiso GGCEC HPYA Mensing Teron VPCEC KSA Nilip Branch ITPKA Nilip Branch UKYA Nilip Branch SYC Nilip Branch CYA Asong Lapen KRAA Nilip Aro Pini Nilip Along ke Hangjo Along Hamphang Asong ke Doan ke Hangdun ke Non Akini Achun Bang Aphan ke Mai Phusi ke Epoina Pot Non ke Wantang Asang Pira Members ke Doan Chingwai Thura ke Thir Thep Jia Chun Bang Election Sita Kangwai Sirak Jia Phansi Sodak Pen Hang Taram Dun Lasi ke Wantang Asang Pina Pen Pira Chingwai Paprap Jin Pen Nilip Lems Arlo ke Hangjo Alam Kai ke Pang Samnang Popusi Hamphang Asong ke Doan ta Hang Taram Dun Lasilaso Porahut Secretary Resignation Chipidet Pena Pi Bangke Chairman si Laso Lems Laso Society Long Bangke Ada itu Bahari Aposta ke alang isi Hornang ko Sita Laso da itu Bangke Chairman Tapi ni klaim ke Memedat ajo ini si Lam Pi Bangke Nang Jurud Lasi Nona Bangke itu ni puji ko Bangke Mupen Secretary ke hai da pulo Nili Phana Bangke COVID-19 doko kajok Nona Mat Bangke Lems election bangke padulong lidet ko Lasi Ciklo John Trok Afisi Lems election ke paduji Lasi hala so dimana phan ili tuma bangke Ciklo John Trok Nang Choklo Pulutante Angton Nili Lems Salong Chairman Pendang Lok Secretary Pendang Lok Executive Members Pendang Lok Cell Holders Pendang Lok Tuma phan bangke Budi bangke reshuffle nang po Alang litum bangke ladak bangke toy si signature camping system si enlok la bangke akok lodi hada alang litum ke sang ulai dam GMN pensi alang tu signature enlok la pendet ke kaprek ani dala sonda taksi ako pini tu kan joy joy beki enpot bangke la bang chokche usi nili pudam ji athenon isi pudam pulodante alang litum bang sokosto alang litum isi society pen la bang so nili blem society pen secretary pan isi kosto palilo di tangte
ni lipudam ji pubang ke alang li la so lem long secretary klem kan ko anlo mupen alang li main tu alang li terang sama tu belum ningkan petroksi ban ningkan krener cap dulu la pulo tang de la ningkan petroksi krener cap alang li claim that ang bom pulo tang de alang li long ke chairman dulu chairman alang li long sedu krilo de pulo tang de la an ani kopi posi la so alang li hala so sakos chohoi si ulai le de lo tang ante la bangke non ili tum mata dami mi bangke mate si secretary logo tom chairman ta ling dudun nama la bangke isi ke mata dami mi lu sini lu puji la si la bangsu adim bangke nili jung mate nili tum ahin ke mata bangela son lo de jitu alang litum isi dak society dolo pulang ida dak alang litum membership doji bangkre po bangkre plike do la tum angbong alang litum ciparai me sen pen isi resolution me sen NPC hala da office lo ngata lu pale asomte kusini like kining jedam kantum la puri bangsi kemeji ma la punon son konani ahem dam mupen pugalang ni rong sa kumin kaning je son si ahem dam mesensi a signature enda maju phirlu pugangke la bangke aron kali de jima kusini da kasini li jung bani tu masong hin pen ason li tum kaning jedam kantum abangke la punen loje jitu non abangke selection bukan kali dia nak bukan lagi dalam jibang ke itu election mana paduna selection buta aku mani BJP yang munit aduli po aku mani lagi ni munit lagi lason kita do aku mani congressman je lagi ni munit lason aduli po lasi itu selection bang pada election abang birong sampai itu bang ni parji mak sini mana ada lasi ni lam te pading dah muai lo la ansini lam te itu ni kau pada lapen member tu mana nang hang nanji solo cingbai FC ni tu bang ke ni tu rong asar hoi ko bang te C3 akimi ason nut invai nang ko bang ni la po bang ke putet didak sai po chibhong sai po la non da jo chibhong sai lo ko an mane rat non si kichumo video no la non ni compli wa chiklo yon ta belam nang ko asang na te rat ko an ki ni la si non amat la so sang abang ke na tu pi ponji pajil ponji non secretary ni tri bang sta cikleon trok pono cikleon trok si ledo cikleon pole do kanan itu pisi mata pon mata pon si mata mo sar kanta masih ni itu Pini West Karbi Anglong District Arlo along Ting Sitami KSA Amahang ke Thek Arni Talon Dunlo Lason si Patumi Jengkha Pathu Aklam along Sitami Ingdeng Trokra Hini ke Chokmate Ningkan Trokra Hini Arta ke Pleng Pacheton Dunsi KSA Jengkha Head Branch Pen KSA Aham Phang Asong Amahang ke Thek Arni Talon Pon Aprangsi Jengkha Head Branch Sport Secretary Humson Teron Pen Mai Chepahem Phupon si KSA Long Claim Dun Asong Japo Song Japi Atom Khaya Phan Kachisong Pen Apran Kedam Nang Atoma Phan Chikimo Pon Bangso Chikimo Asai Dengdet Api Jengkha Head Branch Mai Purukasen Tisopen Karbilo Chali Asong Alama Mate Khai Kaching Hon Alama Ingthorpon Lama Ingthorpon Det Api Jengkha Soil Conservation IB Along KSA Amahang ke Thek Ningkan Troka Hini Angden ke Pleng Akek Ingthan Pon Bangso Kek Ingthan Pon Pen Aprang Prang Khaya Phan Kachisong Ansose Pangtang Ponji Phan Jengkha Head Branch Mai Purukasen Tisopen KSA Long Claim Don Bang Phu Bang Phi Atoma Phan Chithan Chimum Pon La Penon ke Bang Jilang Satame KSA Do Aning Isi Do Pet Pen Khai ke Mesenji Aphan Mate Claim Dam Kachisong Ington Nang Ni Puta Pini Amaya Long Ning Jepon Dongkamukam Pen Robinson Rongpi Pini birtai la pon sa kang ton pon iklon la ekbom tame Hills News Karbi Anglong Kardom